Nyob zoo cov kwv tij nawb, hmo no ces kuv rov qab los lauj tuaj lub, kuv rov qab los xaiv tuaj lub rau ib tug kwv tij. Hmo no yuav 400 lub ces kuv yuav rov qab los lauj plaub thooj nkaus xwb na ces tus tij laug hmo no ces kom kuv xaiv cov niag tus taw ntev dlua lub dluav na, ces kuv xaiv cov niag tus taw ntev dlua lub dluav. Thiab kuv leej twg ua kauj thiab na, leej twg xav yuav cov zoo li cas ces mus tom kuv tus Facebook kuv tso ntawm no, kuv mam li nqus mauv rau nej saib ne, kuv muaj mauv ntau heev yom. Ces nej xav yuav lub zoo li cas los yeej muaj tag nrho na, kuv muaj peb yam ntoo na, ib tug yog hauv mus, ib tug yog tshav ntoo, ib tug yog nphau zeb na. Es kuv hais lus Hmoob xwb tab sis lus Nyab Laj ces, lus Hmoob tsis muaj ntau ntau yam hu na, lus Nyab Laj ces tsuas muaj ib lub xwb na, tus dlub dlub, zoo li cov caij dlub dlub no ces yog tus nyiav na, tus nyiav na, tab sis ob tug no ces tej zaum kuv tsis qhia npe thiab. Saum no ces tej zaum kuv tsis qhia npe thiab na. Ces kuv hais lus Hmoob li ntawd xwb ces leej twg xav yuav los hu rau kuv thiab, kuv muaj ntau ntau yam mauv na. Kuv lub xuv maiv los kuv kuj tso ntawm no thiab. Leej twg xav yuav lub 12 hlis no ces yuav tau na, ces lub ib hlis mus ces kuv yuav tsis los muag no yom, tej zaum yog kuv mus ncig teb chaws ces kuv yuav tsis muag lawm. Ces leej twg xav yuav khaws cia, xav yuav rau me nyuam ntaus, xav yuav mus noj peb caug, muag rau kwv tij los kuj hu rau kuv, ces tsawg lub los kuv yeej xa na. Ntau tus kwv tij nug tias ib lub ob lub kuv puas xa, ib lub ob lub kuv yeej xa hos, ob peb puas lub los kuv yeej xa yom. Ces tus nqi tsuas yog 30 mus txog 40, 50 txog los hauv xwb na. Ces leej twg xav nug thiab xav saib cov mauv ces kuv mam xa rau nej saib thiab, nej nyiam yam twg ces kuv mam ua raws li qhov nej nyiam thiab yom.